Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Ԥхынгәымза 8 рзы, ашьыжь, Гагра араион аҿы амашьына ласи 15-ҩык атуристцәа зҭатәаз амикроавтобуси еиҿасит. Амҩатә машәыр иахҟьаны аԥсшьаҩцәа зҭатәаз амашьына ааҳәит. Ааха зауз апассаџьырцәа Гагратәи араионтә ахәышәтәырҭахь инаган. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Аргун телела адырра злаҳаиҭаз ала, амашәыр иақәшәаз рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылам. 17-ҩык ачымазцәа ааргеит иацы. 10-ҩык шьҭоуп. Ус иӷәӷәаны иҟоу аӡәгьы ыҟаӡам. Аӡәы ипозвоночник ԥҵәоуп, аха чувствительностьгьы имоуп. Уи мызкы дыҟазароуп. Мчыбжьык дыҟазаауеит, нас дҳашьҭоит аҩныҟа. Агьырахь иахьа хҩык ирҭаххеит Шәачаҟа ицарц. Астраховка рымоуп рзаҳа, МЧС абри амашьына аарышьҭ, Шәачаҟа ицоит, четвёртая больница. Урҭгьы ӷәӷәаӡам. Ԥшьҩык аанхоит, ихәахәоуп. Амҩатә машәыр аҟны ааха зауз атуристцәа рыхәшәтәра ахахьы иагоит аекскурсиатә микроавтобус зтәу атранспорттә фирма. Иҟалаз ахҭыс азы аусҭҵаара мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусқәа Гагратәи раионтә усбарҭа. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Қырҭтәыла иаҿагылоу асанкциақәа ралагалара ахәҭам ҳәа азиԥхьаӡоит. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит иара арҭ амшқәа рзы Екатеринбург имҩаԥысуа жәларбжьаратәи ааглыхратә иармаркаҿы ажурналистцәа ириҭаз аинтервиу аҟны. Қырҭтәылантәи аалыҵқәа Урыстәылаҟа раагареи аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аԥара аиҭарԥсреи мап рыцәкразы Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа иҟарҵаз ажәалагала дзақәшаҳаҭым, иҳәеит Владимир Путин ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо. Осетия вошла в состав Российской империи в 1700, дай бог памяти, по-моему, 74 году. Вошла целиком, и южная, и северная часть, как самостоятельное государство. Абхазия в 1810 году тоже как независимое государство, как княжество. Позднее начали происходить события в рамках единого государства. Южная часть Осетии вошла в Тифлисскую губернию, никакой Грузии не было, вот была Тифлисская губерния. Абхазия развивалась таким образом. Когда разваливалась Российская империя после Первой мировой войны, то Грузия предприняла попытки поглощения Абхазии. Образовалось независимое грузинское государство. И при помощи германских войск в 1918 году Грузия Абхазию оккупировала. Вели себя оккупанты очень жестко. Еще жестче действовали грузинские войска в Осетии в 1919 и 1920 годах. По сути говоря, это именно то, что сегодня называется геноцидом. Все это хорошо бы знать сегодняшним грузинским властям. Нельзя об этом забывать никогда, если грузинские сегодняшние власти хотят наладить отношения с народом Абхазии или Южной Осетии. А во времена Советского Союза была образована, между прочим, сначала договорная Союзная Социалистическая Республика Абхазия, в которую вошла Грузия сегодняшняя. Это даже не была Грузия. Ну, во времена Сталина была создана Социалистическая Республика Грузия, составной частью которой стала Абхазия. И вот наши, кстати говоря, правозащитники никогда не обращают на это внимания. Это даже странно. Но по указанию Сталина НКВД во главе с Берией предприняли очень жесткие меры в отношении абхазов. Очень жесткие. Тут просто я даже не хочу сейчас воспроизводить. С целью поглощения Грузии вот этой территории и абхазского народа. Вот это тяжелое наследие, которое не то что не стал учитывать, а просто проигнорировал один из первых президентов современной Грузии, когда отменил вообще всякую автономию. И Аджарии, и Абхазии, и так далее. Всё это привело к взрыву и к братоубийственной войне. Вот я в своё время убеждал Саакашвили, говорил: «Михаил Николаевич, ни в коем случае не допускайте никаких военных действий в отношении Абхазии либо Южной Осетии». Американцам говорил то же самое. Да-да, ни в коем случае. И что сделали? Нет, пошли туда с войной. Результат. Он сегодня известен. Россия просто вынуждена была признать независимость этих республик и защитить народы и Абхазии, и Южной Осетии. Я к чему всё это говорю? Потому что вот эти антирусские, антироссийские настроения раздуваются в Грузии теми людьми, которые либо не знают ничего, либо знают, но игнорируют и в конечном итоге наносят непоправимый вред самой Грузии и грузинскому народу. А всё остальное — это производное. И ругань, и брань — это всё производное. Поэтому к этому относиться нужно вот по-серьёзному, глубоко, а не реагировать на внешние проявления каких-то подонков. Что касается различного рода санкций в отношении Грузии, я бы не стал этого делать именно из уважения к грузинскому народу, потому что, ну, вот один вышел, что-то ляпнул там, изображая из себя нечто. Вот о нём раньше никто не знал, сейчас все говорят. Он в этом смысле добился своего. Ну, отстранили его на 2 месяца, он поехал на отдых. Потом придёт, продолжит работу. Но есть ведь люди, которые в Грузии протестуют против этого. Вот ради этих людей, ради восстановления полноценных отношений между Россией и Грузией, я бы не стал предпринимать ничего, что осложняло бы наши отношения. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Ҭырқәтәылеи Иорданиеи рҟынтәи арҭ амшқәа рзы зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь иааны иҟоу 70-ҩык ҳаџьынџьуаа. Аиԥылара иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ҭырқәтәылеи Иорданиеи рҟынтәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз ҳџьынџьуаа хәыҷқәа Аԥсны рыҟазаара аҵыхәтәантәи амш азы идикылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иазгәеиҭеит урҭ раара ҵак ду шамоу, насгьы еиликаауан ахәыҷқәа рыԥсадгьыл аҿы аамҭа шырхыргаз. Аԥсны Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара ган рацәала аҿиареи аизырҳареи азҿлымҳара ҷыда шрымоу, аҳәаанырцә инхо аҿар рҭоурыхтә ԥсадгьыл разхьарԥшра азҵаара хадақәа ишыруаку. Аԥсны шәаҟазаара ари гәдуроуп, ари раԥхьатәи шьаҿаӡам, иҟалароуп иҵегьы еиҳау абас аицныҟәарақәа, аиҩызара, аиашьара, ҳауаажәлар. Дареи ҳареи ҳаимадара иҵегь еиҳахароуп, хымԥада, аҿар аԥхьа инаргылан, аҿар рыла абарҭ аусқәа ҳҳәынҭқарра иалшартә еиԥш, анагӡара аиоуртә еиԥш, ҳарҭ ибзиаӡаны еилаҳкаауеит. Иахьа адунеи иалаԥсоу ҳауаажәлар рырхынҳәра мариаӡам. Хымԥада, уи наҟ-ааҟ аус еицаҳуроуп. Ҳарҭ араҟагьы даараӡа ирацәаӡаны аџьабаа акыр шықәса иадаҳбалахьеит. Абарҭ азҵаарақәа ирыцныҟәатәуп. Шәара иахьа Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, даҽа ҳәынҭқаррак аҟноума иҟоу рызегьы Аԥсны шәхамышҭын. Шәхазыҳәан мацара азыҳәан акәым, уаҵәы ииуа игылоу аҿар, убырҭ рзыҳәан аԥхьаҟа ҳәа ҳазхәыцуа абри аҳәынҭқарра хәыҷахь ҳхынҳәыртә еиԥш, ҳазыхынҳәыртә еиԥш, шәааиртә еиԥш, ҳаидгылан абри аҳәынҭқарра аргылара ҳалшартә еиԥш аамҭа Анцәа иҟаиҵа. Ахәыҷқәа Аԥсны рыҟазаараан ирзаԥҵаз аԥсшьара аамҭа иалагӡаны ирбаз-ираҳаз еиҭаҳәо иазгәарҭеит изҭааз аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡаррақәеи акыр ишыргәаԥхаз, насгьы аҩызцәа шдырҳаз. Гәаартыла исҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа акәны Кавказ аҩызцәа ахьсырҳаз ари аҭыԥ аҿы шакәу. Ара ҳаҟазаара гәалаҟазаара бзиа ҳнаҭеит, иаҳбаз зегьы ирзеиҭаҳҳәалоит. Сгәы иҭоу зегь сызҳәаӡом, аха иҟашәҵаз ҳгәы шьҭнахит. Ари еиҿызкааз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҭырқәтәылеи Иорданиеи рҟынтәи ахәыҷқәа рзы алагер еиҿнакааит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра. Ахьышьҭрахь 2019 захьӡу апроект раԥхьаӡатәиуп. Аделегациа ахаҭарнакцәа гәахәара дула ирыдыркылеит рыԥсадгьыл аҿы ирзеиҿкааз аԥсшьара. Абарҭ ахәыҷқәа ирықәышәҵаз, ирыдышәҵаз, рнапы ианышәҵаз, мышкы зны алыҵшәа ду уаиуеит ҳәаны агәыӷра сыманы, ахаҵашьа сыманы, абри иҟашәҵаз, абри ишәхәыцыз, иеиҿышәкааз азыҳәаны ирыцу реиҳабык иаҳасабала ирацәаӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәааԥсара, ирыдышәҵаз ааԥсара, алыҵшәа рацәаны иалҵуа шәарҭ ибзабааны ишәԥыло Анцәа ишәԥигалааит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахадеи ахәыҷқәеи аҳамҭақәа еимырдеит, агәаларшәаратә фотосахьа еицҭырхит. Аиԥылара ахыркәшамҭахь ишнеихьазгьы, Аԥсны Ахада иааикәыршан игылаз ахәыҷқәа доурыжьуамызт, урҭ азҿлымҳара зырҭоз азҵаарақәа рҭиуан. Абзиарақәа шәыман, агәамч агәабзиара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Валери Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахадарахьы кандидатцәас аԥшьгаратә гәыԥқәа иқәдыргылаз Шамиль Аӡынбеи Алмас Џьапуеи аҳәынҭқарратә аԥсуа бызшәа адырразы аԥышәара рҭеит. Ԥхынгәымза 9 рзы алхратә комиссиа хадаҿы аԥышәара аднакылеит аҳәынҭқарратә лингвистиатә комиссиа. Ахәаахәҭра-агылхратә палатаҿы ирыдыркылеит арҭ амшқәа рзы Аԥсны иааны иҟоу Ирактәи Курдистан ахәаахәҭра-агылхратә палатақәа рфедерациа ахада Дараџ Џьалил Аль-Хаиат напхгара зиҭо Курдистанынтәи аделегациа. 2015 шықәсазы Аԥснытәи ахәаахәҭра-агылхратә палата аделегациа Курдистан иаҭаахьан. Уи аҭакс, дара иахьа ҳтәылаҿы иааны иҟоуп. Аҩтәылак рхәаахәҭра-агылхратә палатақәа реиԥылара алҵшәақәа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ирактәи Курдистанынтәи асасцәа гәаартыла ирԥылеит Аԥснытәи ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Аԥсшәа анеибырҳәа, ииасуеит инеиҵыху аиԥыларахь. Курдистанаа рҭактә визит хықәкыс иамоуп ҳтәыла аинвестициатә потенциал аилкаара, аҩтәылак рзыфеидоу иактуалтәу азҵаарақәа рылацәажәара. Ирактәи Курдистан аҳҭнықалақь Ербил ԥшьышықәса раԥхьа иаҭаахьан Аԥснытәи апалата ахаҭарнакцәа. Усҟан аделегациа напхгара аиҭон ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахадас иҟаз Геннади Гагулиа. Первое, что впечатлило при посещении вообще, как только мы прибыли в эту столицу, это то, что город похож на город-стройку. На тот период страна чувствовала, что она находится на стадии своего возрождения. Дело в том, что сельское хозяйство здесь достаточно очень хорошо развито. Если говорить о доходах, то 17% дохода правительство Курдистан получает от продажи нефти иракским правительством в Турецкую республику. На территории Курдистана действуют 3500 иностранных компаний, причем очень известные крупные компании. Поэтому желание развивать взаимоотношения с иностранными государствами — это в первую очередь желание достичь признания на мировом уровне. Аиԥылара иалахәын Курдистан ақалақьқәа рхәаахәҭра-ааглыхратә палатақәа рхадацәеи аусҭгылаҩцәеи, ҳтәыла ауаажәлари анаплакыҩцәеи. Аделегациа иалахәыз ҭабуп ҳәа ахырҳәааит ирыҭаз ааԥхьара. ونشكر كثيرا غرفة التجارة في إقليم كردستان. Мы желаем дальнейшие взаимоотношения Абхазии и Курдистана. У нас ещё есть договор, подписанный в 2015 году с Абхазией. И надеемся, пока мы здесь, мы это будем развивать всё в лучшую сторону. Я могу сказать, что есть большие возможности развивать отношения Курдистана и Абхазии. Есть много возможностей работать в Курдистане по экономике, туризму и агроинженерии. И вижу, что и в Абхазии можно такие возможности тут развивать. Аиԥылара ахыркәшамҭазы ҩтәылак русеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Курдистантәи аделегациа ҳтәылаҿы ҩымш иҟазаауеит. Дара ргәы иҭоуп еиуеиԥшым анаплакқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи рҭаара. Нала Чхинџьариаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. 66 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы афонд акыр шықәса напхгара зызуаз Џьон Смыр. Иара дыздыруаз зегьы хьаа дуны ирыдыркылеит ари ажәабжь. Џьон Мысҭафа-иԥа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. 2005 шықәса инаркны 2017 шықәсанӡа Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы афонд напхгаҩыс дыҟан. Зажәа раӡаз, аԥсыуала ихәыцуаз, ауаҩ хатәра, аԥсуара зегь раԥхьа изыргылоз иакәны дыргәаладыршәоит Џьон Смыр дыздыруаз зегьы. Арратә маҵура ихаганы данаамышьҭахьы, иреиҳау аҵараиурҭаҿы аинститут дҭалеит, ҭоурыхтә факультет аҿы. Уи аамышьҭахьы Абгархықә ақыҭатә акультура ҩнаҟны директорс аус иуан. Убри аамышьҭахьы ашкол ахь диргоит рҵаҩыс. Ашкол аҿы арҵаҩыс дшыҟаз ауп қыҭсовет хантәаҩыс дҟарҵеит. 10 шықәса инеиԥынкыланы убра аус иуан. Ишыжәдыруа еиԥш, нас аибашьра аамышьҭахьы ҳџьынџьуаа архынҳәра акомитет аԥырҵеит, убра аус аура далагеит, афонд деиҳабны. Абас аҟазшьа змаз, абас зыԥсуара зылшо иҟаз иоуп аҷкәын иахьа ҳара иаҳԥхаз. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала, Џьон Смыр иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара аиҭоит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Џьон Смыр анышә дамардоит ԥхын гәымза 10 рзы Гәдоуҭа араион Абгархықә ақыҭан. Аԥсны еиҭацәырҵит аҵиаақәа ԥырхага рызҭо Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа. Урҭ рыхәшәтәразы ҳтәыла араионқәа рҟны аусурақәа мҩаԥыргоит. Иҟаҵатәузеи аҵиаақәа ԥхасҭа рызҭо раанкыларазы, ишԥалыршахо урҭ рықәхра? Арҭ азҵаарақәа рҭак анаҩстәи анҵамҭаҿы. Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа Аԥсны 80-тәи ашықәсқәа рзы иқәнагалеит. Усҟан дара рымҽхак акырӡа иҭбаан. Аамҭак азы ицны иҟаз аԥырԥалыкьқәа аспециалистцәа ражәақәа рыла адгьыл аҟны рҽырҵәахуан. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса рыҩныҵҟа урҭ еиҭацәырҵит. Аҭҵаарақәа излаадырԥшуа ала, аԥырԥалыкь шкәакәа ацәырҵра еиҳарак изыхҟьо есышықәса аҳауа ԥхарра ахьышьҭыҵуа ауп. Хынтә-ԥшьынтә рҟынӡа ҳара ҳклимат аҿы иҿиар ҟалоит, уи азыҳәан иара аԥхасҭа иҟанаҵогьы рацәоуп, избан акәзар, иаҳҳәап, ҿыцны иҿио иаҳа идууп хыԥхьаӡарала иҟаз аасҭа. Уи азыҳәан дара рыхыԥхьаӡара рацәахоит, иаҳҳәап, сентиабр азыҳәан иаҳагьы ирацәахар ҟалоит. Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа ԥхасҭа рнаҭоит 250 инарзынаԥшуа аҵиаахқәа, ашәырҵлақәа инадыркны адекоративтә ҵлақәа рҟынӡа. Еиҳарак иара агәы иақәшәо амжәаҵла ауп. Хаҭала аԥырԥалыкь шкәакәа аҵиаа анафалак амахә аҿы абызкаҭаҳақәа ааннажьуеит. Иаҳҳәап, уажәы абас амаскаҭаҳа аманы абӷьқәа ҩаны аҵлаҿ иубеит. Ара иҟаӡам дара, избан акәзар ицахьеит. Уи иҿыц иахьцаз гәаҭаны иушьозароуп, избан акәзар, ари иаҳҳәап, амаскаҭаҳа уахамуахабалакгьы ихҵәаны иублот ҳәа уалагар, баша усахоит, избан акәзар, дара ара иҟаӡам, шьҭа ицахьеит. Ахәаҷақәа ԥшьынтә рҽанрыԥсахалакгьы, иаҳҳәап, дара рцәа карԥсоит. Инкарԥсалак ашьҭахь, индухалак ашьҭахь, нас аҵлантә илбааны адгьыл ашҟа ицоит, убра адгьыл аҿы абагәа ԥаны уа ихьчаԥа ԥырхуеит. Ахьчаԥа ԥырх, нас аԥырԥалыкь уантә иԥырны, нас аҳауа ашҟа ицоит, акәтаӷь аҵоит, иҭыҩрагь иалагоит ари ацикл ҿыц. Аԥырԥалыкь зныкала иаҵар алшоит 1000 кәтаӷь рҟынӡа. Мызкы аҩныҵҟа акәтаӷь ԥырԥалыкьхаанӡа иақәнаго ахәышәтәра мҩаԥгатәуп. Убри азоуп иахьа Аԥсны араионқәа рҿы ари апроблема аԥыхразы аус нагӡатәқәа зхацырку. Аҳәынҭқарра аҟынтәи ақыҭанхамҩа аминистерстваҿ еиҿкаау аҵиаақәа рыхьчара азыҳәан иҟоу аҟәша иҟарҵаз аацҳарала, насгьы имҩаԥырго аусхкқәа ирыбзоураны иҟарҵақәахьеит, сара издыруеит, Гәдоуҭа араион, иҟарҵахьеит Гәылрыԥшь араион. Уажә сынтәазыҳәан, иаша уҳәозар, Гәылрыԥшь араион еиҳа ааха ӷәӷәа анаҭартә еиԥш абас иҟоуп. Насгьы анхаҩцәа ирыдгалоуп, иагьрыҭоуп иахәҭоу апестицидқәа. Аԥырԥалыкь аԥсы ҭанаҵы иалшоит бжьынтәы аԥштәы аԥсахра. Аҵиаақәа рыфара бзиа избо ари ахәаҷа ахықәкы хадахьы ианиасуа уахынлоуп, усҟан ауп иара азы аҭагылазаашьа еиҳа ианыманшәалоу. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Быструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла иналак-аалакны ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит. Амш аӡаҟәандара 25 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп. Шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.